Öksürük, yorgunluk ve boğaz ağrısı belirtileriniz varsa aman dikkat. Çünkü Covid-19'un yeni varyantı Frankenstein'e yakalanmış olabilirsiniz. Peki nedir bu Frankenstein varyantı? Belirtileri neler? Nasıl korunabiliriz? Detaylar geliyor. Öksürük, yorgunluk, jilet gibi boğaz ağrısı. Tüm bu belirtiler yeni varyant Frankenstein'in habercisi. Yeni bir varyant varmış. İsmi Frankenstein. Duydunuz mu? Hayır, duymadım. Evet, duydum. Evet, onunla ilgili bilgimiz var. Covid bitmedi, yeniden başladı ve yeni varyantın adı da Frankenstein. Yani aslında şu anda Covid salgınının tam ortasındayız. Havanın soğumasıyla birlikte grip vakaları arttı. Covid-19 kendini yeniden göstermeye başladı. Üstelik yeni varyantları da ortaya çıktı. Covid-19'u unuttuk, artık hayatımızdan tamamen çıkarttık derken bu sefer de yeni bir varyantı ortaya çıktı. İsmi Frankenstein. Avrupa'da hızla yayılan bu yeni varyant Türkiye'de de kendini göstermeye başladı. Aslında gripten çok fazla farkı söz konusu değil. Boğaz ağrısıyla başlıyor, ateş titremeyle devam ediyor, eklem ağrılarıyla gidiyor. Uzun süren öksürüklere, nefes darlığına, bazen ishale neden olabiliyor. Belirtilerini gripten ayırt etmek zor. Son dönemde acil servislerde Covid vakaları arttı. Tam teşhis için en yakın sağlık kuruluşuna gidip test yaptırmak gerekiyor. Ağır bir eklem ağrısı var, ateş, ondan sonra öksürük ve mide bulantısı bunu takip ediyor. Boğaz ağrısı, burun akıntısı, ateş yapabiliyor. Uzmanlara göre bu yeni varyanta yakalanmamak için maske mesafe kuralına dikkat etmekle birlikte vücut direncimizi artırmak için C vitamini tüketmek sağlığımız açısından önem taşıyor. Uzmanlara göre yaşlılar ve çocuklar risk grubunda. Korunmak için kişisel hijyen ve bağışıklığın güçlü tutulması önemli. Maske, mesafe, hijyen. Ezberlik zaten bunu yapmak gerekiyor. Bu birincisi. Uykuya dikkat etmek gerekiyor, hayata pozitif bakmak gerekiyor. Olabildiğince açık alanlarda bulunmak gerekiyor. Özellikle kış çaylarını tüketmek, işte nanedir, ıhlamurdur, maydanoz gibi C vitamini yüksek olan besinler tüketmek. Yine kekik gibi özellikle anti-inflamatuar ve antiviral özelliği olan bitkileri kullanmak genel sağlık açısından değerli olacaktır. Öncelikle hijyenime çok dikkat ederim. Hani kalabalık ortamlardan uzaklaşmaya çalışırım. Metabolizmayı güçlendirici besinlere önem vermek lazım. Özellikle vitamin gruplarında ağırlıklı göstererek, mesela C vitamini bu konuda çok önemli, D vitamini çok önemli. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.